Muy buenas pequeños hackers, ¿qué tal? ¿Cómo estamos? Soy Kobe Gameplay y estamos aquí en una nueva partida de Watch Dogs 2. Episodio anterior, recordad que nos habían hackeado, pero habíamos decidido hacer una serie de misiones secundarias de Josh y para ello, en primer lugar, tenemos que infiltrarnos en esta especie de base. No hay ninguna cámara por aquí que podamos... utilizar. Veo. ¿Qué Vale. ves? ¿Una cosita que empieza por BE? Hay que montar una emboscada contra esta peña. Destruye el cargamento para tener al jefe de policía. Ah, no era eso lo que queríamos, vale. Esta es una misión como aquella que ya utilizamos, que ya hicimos hace poquito. ¿Qué te apuestas a que lo de dentro no es impermeable? No es lugar para dejar algo tan valioso. Vale, porque aquí había una cosita de recoger que vamos a pillarla. Que está abajo, no me jodas. No se pilla desde aquí. Vale, creo que nos queda el de arriba, ¿no? Vale, si tú esto... Espérate que me quedo pillado. Si yo a esto le digo control... No. Si yo a esto le digo que para arriba... Además de dar un fallo del copón... Lo que no pillo es por qué hacen todo esto delante del CTOS. Sí, el sistema tiene sus defectos, pero se están arriesgando a que los pillen con las manos en la masa. Deben de contar con algún sistema para borrar las imágenes de los servidores. A juzgar por todo lo que hemos encontrado, muy bien no funciona. Quizás aún no ha llegado la fecha límite. Es como sacar la basura. Todo tiene su horario. O igual es que son unos chapuzas. Creen que están por encima de la ley y se vuelven arrogantes. ¿Una sutil pulla del Robin Hood de los hackers? Solo una observación. No puedes hackear la naturaleza humana. No por mucho tiempo. Vale, aquí estaba el temita que había que recoger. Que repara una emboscada, dice. Vale, y luego había que darle a la... cuando fueran a atacar. A ver. Vale, vamos a ponerles aquí algunas cositas de estas. Y así cuando tengamos el ataque, pues... Vale. Eso yo estoy seguro de que puede explotar. Venga. Pues aquí mismo. ¡Allá vamos! Voy a hacer mucho ruido. Tendré la oreja pegada al suelo, a ver qué pasa. Dales caña.
Separaos, vamos a localizarlo. Vale, a verlos de este lado. Para atrás. Necesito desconocer su aspecto y te mando su descripción. Sí, ahora. Me quedan muy poquitas balas, ¿eh? De esto. A ver. Uno menos. Otro menos. Vale. Destruye los camiones. ¿Y cómo cambio yo de arma? A ver, más dinero por aquí. Vale, vamos a coger el otro. Bueno, primero vamos a buscar aquí cositas. Vale. Vamos a aparcarlo al lado del otro y a ver si explota. Si conseguimos que exploten los dos. No sé si explotarán uno o explotarán los dos, ¿eh? Vale, perfecto. Vale, va por arriba. Vamos en dirección contraria, pero no pasa nada porque somos la polla. Colega, deberías haber visto el humo que salía de esos trastos. Marcus, oye, he entrado en la emisora de la policía de Oakland. Lo están flipando. ¿Misión cumplida entonces? ¿Qué coño ha pasado ahí? No sé, se ha ido a la mierda. El cargamento ha petado. Esta vez te voy a cubrir, pero si vuelve a pasar, no podré protegerte. Milano, corto. ¡Ah! Vale. Joder. Perfecto. Encuentra y destruye los 3 cargamentos. Liado una buena. Esa era la idea, ¿no? Más No, vale que no te quiero. largues a los muelles. Es importante conservar el efecto sorpresa. Vale. Estas no las quiero hacer. Estas tampoco. Lo que quiero hacer es esta. Terminar con la de policía. Es justo al revés de todo lo que hemos hecho. Bueno, problema menor.
segundito que está apuntando. Y ahora sí, vamos a ver si conseguimos terminar esta misión. Que bueno, me pareció interesante hacerlas, ¿no? Ya que eran como una misión, son como misiones personales de cada uno de los miembros de la banda. Así que yo lo que quiero es... hostia, ¿no? Aquí. A ver, que no sé por qué me ha salido esto. No sé por qué está la música puesta. Yo quiero quitarla, aunque ya. Joder, otra vez. Intentando quitar la música, tío. ¿Hay heridos? Home, proveedora de casas inteligentes en la zona de la bahía, se enfrenta a acusaciones de violación de la privacidad. Se han filtrado documentos que revelan que Home vende a diversas aseguradoras información privada de sus usuarios, obtenida por su sistema de vigilancia. La portavoz de la empresa, Elena Chao, ha asegurado que la información no atenta contra la privacidad de sus clientes, ya que todo figura en el contrato de licencia de usuario final. Vaya, lo que aceptamos, ¿no? Los términos y condiciones que nadie se lee. Ahora es cierto que tengo el turbo. Lo conseguimos hace no mucho. Y mira. Pues así viajamos bastante más rapidito que... Los demás no llevan turbo y hostia si le meten, ¿eh? Josh, estoy en los muelles. ¿Algo que deba saber antes de entrar? Cuidado con los Tezca. Joder, ¿estoy en su territorio? Sí. Muy bien, voy a buscar el servidor. Puede que no sea tan malo. Tenían el rap puesto en las canchas o en las escaleras. A ver qué es lo que me está marcando ahí. ¿Y cómo entramos ahí? Esto no son ventanas. Bueno, pues lo vamos a dejar para otro momento. Vale, estamos en un territorio rival. Bueno, un territorio rival, un territorio de gente chunga. Mirad las putas grúas de los puertos, tío, como son de grandes, Vale. A ver qué hemos pirateado. Estoy procesando el mosaico ahora. ¿Algo interesante? Los Tezca usan una ambulancia y la policía se lleva una bolsa de cadáveres. ¿Qué? Por estadística, si quieres transportar a alguien, el modo más seguro es una ambulancia. No sé por qué, pero creo que no les preocupa la seguridad del paciente. Analiza las pistas. He ahí mi billete de salida. Solo tengo que asegurarme de que no destruye las pruebas ni palmo en el proceso.
queda la parte de allí. Vale. Joder, ¿no vi yo la pista de allí? Yo creo que podemos ir mejor desde aquí, ¿no? ¿De verdad crees que va a funcionar? El jefe tiene su reputación. Te garantizo que esto lo va a sacar de sus casillas. Nunca debieron admitirlo. No siempre podemos elegir a la gente que nos protege. Quizás sea hora de que eso cambie. Venga. Bueno, estoy a punto de robarles una ambulancia a un montón de polis corruptos y puede que me maten. Siempre te toca lo mejor. Y... ¡acción! No me lo puedo creer. No me lo puedo creer que me vaya a quedar pillado aquí. ¿A que no has visto a nadie como yo? ¡Ruso! De aquí no van a pasar. ¡Aquí estamos, güey! Venga. A tomar por culo esos payasos. Por aquí no creo que los vayan a ver, que me vayan a seguir. Joder, que sí. ¡Oh! Bueno, hemos pasado. Tenemos una descripción del objetivo. Esperad confirmación. Creo que no me han visto ahí, ¿eh? O sí, me ha visto ese último. No estoy muy seguro. Venga. Aparcada. Aquí no debería verme. Ni ese ni ningún otro. Vale, estamos ya casi en fuga, ¿eh? Bien, joder.
Es increíble. Acabo de robar un cadáver. Pues vas a soltarlo como una patata caliente. Justo enfrente del cuartel general del FBI, como debe de ser. Ese hijo de perra corrupto se ha mosqueado al fin. Escucha esto. Milano informa. No sé qué ha pasado, señor. Parece que sabían que íbamos de camino. Quedas relevado de tu cargo. Pero, señor... Quiero cernícalo en el siguiente barco. Y que no llegue tarde. Sí, señor. Peregrino, corto. Uy. Le ha costado el trabajo a alguien. ¿Pero y eso? Está previsto que el próximo tiroteo sea en Alcatraz, a medianoche. Mal rollo. Pero, ¿qué es lo peor que te puede pasar? Mejor no digas eso. ¿En serio? Es su Macbeth. Lo tendré en cuenta mientras me asesinan en una cárcel abandonada en una isla. Corto. Vale. No sé si he entendido que hay una misión más que nos va a llevar a Alcatraz. ¡Oh, ¡ay, madre! Voy a la roca. ¿Sabes que nunca fui de niño? Pues qué mal. ¿Te encanta Alcatraz? Como a todo el mundo. Rápido. ¿En qué fecha fue el motín del comedor? ¿Cuál de ellos? ¡Friki! Bueno, ¡Friki! Vale. Pues vamos a la siguiente. Fallo en el GPS. ¿Dónde estoy yo? Si no sé ni dónde estoy. Vale, yo estoy... No, no estoy ahí. Tengo que salir de esto. Vale. Vamos a mandar el GPS ahí. Porque parece el punto más cercano. A lo mejor ahí se puede robar algún barquito o algo para llegar. Joder, gilipollas. Es lo único que se me ocurre. Vamos a ver si es posible. Este coche no se maneja tan bien como el que yo quería en el capítulo anterior, ¿eh? Madre mía, vaya mierda de conducción que estamos haciendo hoy. Treasure Island, la isla del tesoro. Vale, lo que queremos encontrar es un puertito que tenga un barco. Que no parece haber aquí. A ver, ahí que hay algo que parece unos muelles. ¿Eso de ahí al fondo podría ser? No estoy muy seguro, ¿eh?
Pero no, no es. ¿Y ahora cómo hacemos esto nosotros? Hackers buscando terroristas para el FBI, ese parece ser el plan de la agencia. Con el aumento de los ciberataques y la presencia de CTOS en todos los aspectos de nuestra ciudad, el FBI toma medidas extremas para proteger esa tecnología. Un informe del Congreso revela que el FBI quiere más poder para presionar a grupos de hackers para que cedan sus técnicas. Además, el FBI quiere el visto bueno para identificar a hackers incluso si no existen pruebas de que hayan cometido actos delictivos. Defensores de la libertad de información afirman que esta petición pone en peligro las libertades civiles. Nada, pues no se me ocurre muy bien cómo hacer esto. Así que en el momento en el que tengamos acceso a los barcos, que a lo mejor es un poquito más adelante, pues lo haremos. Por ahora vamos a seguir... Mira, tenemos varias cosas principales. Así que... No, espérate. Vamos a seguir con Guerra de Hackers, que la tenemos ahí. Vale, sí, me parece muy bien, pero lo que nosotros queremos hacer ahora... Yo quiero intentar hacer un viaje rápido por aquí. Desplazarse. ¿No me dejan hacer un viaje rápido? Mira, pues ahí tenemos un viaje rápido. Lo que no sé si iremos con el coche o tendremos que robar otro por ahí. ¡Cuidado! ¡Tiene un arma! Espera. Ni hablar. Ni de coña. Voy a cortarle el paso a ese Marcus, Primate ha echado el guante a nuestros datos. Mierda, ¿dónde están? En un coche, y van rápido. Ah, Marcus, tienen a alguien siguiéndolos. Hay más gente que quiere esa información. Vale, buscaré algo veloz y los alcanzaré. Marcus, se están escapando. Tienes que ir más deprisa. Estoy en ello. Joder. El puto coche de policía ha pasado y me ha dado la explosión. Esto no es la secundaria de estas que salen al instante, ¿no? Quiero entender. Señor conductor del autobús, váyase a la mierda. Vale, aquí ya con el turbo encima. Llegamos en nada. ¡Uy! Pues wow. Creo que lo atropelló. Hazle frente a Lenny, facciones, vale. 911, dígame qué sucede, por favor. ¡Hostia, este autobús! ¡No ha cargado! Ya tenemos su posición. La policía no tardará. Joder, ¿verdad? ¿Me ha pillado la policía?
No me pueden estar viendo. Joder, es ridículo, no me podían estar viendo, coño. ¡Mierda! ¡Ha salido de la carretera! ¡Detenedlo como sea! Vamos tras él. Quizá necesitamos más unidades. Cambio. Atención. Unidades acercándose a la ubicación del sospechoso. Vamos a buscar al sur de nuestra posición. Venga, coño, idos. Brigada, volvemos a tenerlo. Cambio. Volvemos a tenerlo, ¿no? No me veas. La policía local está preocupada por la violencia de la banda callejera de los Tezca. Se los ha relacionado con asesinatos al este de la bahía, de una violencia exagerada hasta para bandas criminales, según los expertos. El jefe de policía ha advertido de que CTOS y las fuerzas de la ley protegerán San Francisco de las organizaciones criminales con todo el peso de la ley. Tío, ¿se puede saber qué haces? Me da igual. ¿Qué tal preciosidad? Me mareo mucho. A ver qué quiere este tío. Sí, mola. Es como un tatuaje de luz negra, ¿no? Espera, lo saboreo. Ah, mira, un capullo. Di, ¿cuántos perritos falderos tienes deseando craquear lo incraqueable? Al César lo que es del César. ¿Quieres que te lo pida? Por favor, podrías darme la clave y cada uno a lo suyo. Es ransomware, mamonazo. Entonces, ¿qué quieres? Que hagáis uno de esos vídeos ridículos vuestros. Vaya, no sabía que fueras una seguidora. Ah, ¿queréis que os adore esa chusma? Pues no conmigo delante. Toma. Quiero una retransmisión pública que anuncie que DedSec no se merece ni siquiera 2 segundos de nuestra atención. Y adornado. Y con lágrimas. ¿Eso es todo? Claro. Por ahora. Mira cómo ha encendido el móvil. Si no lo haces, empezaré a decir nombres. Oh, eso es. Nombres. Identidades. Un verdadero quién es quién, capullo. Mierda, parece que no nos dejas alternativa. Exacto. Eso es. Así que, ¿por qué no os portáis bien y hacéis el vídeo que quiero? Ojito con la tía esta, ¿eh? Pero no, este trasto cuesta 3 veces más que... ¿Y bien? Hola. ¿Qué coño quiere? Que publiquemos un vídeo difamándonos a nosotros mismos. Pues va de puto culo. Lo que vamos a hacer es mandarle un mensaje. Vamos a reventar su mierda. Los Sons han contratado a Primate para usar malware en cajeros. Pues a reventar la banca. Lo gestionan a través de su club principal, el Rondas Diner. Mandaré a Gully a echar un ojo por la zona. Reúnete con él cuando llegues. Vale.
Pues vamos para allá. A este coche sí que le pega el turbo, que este coche es más de Fast and the Furious. ¡Ay! Perdón, fallo mío, fallo mío. Este se maneja mejor, ¿eh? Lo de antes ha sido un error, completamente mi error. Joder, cómo se tupan esos coches. Uf, tengo que ver en algún punto si puedo utilizar los barcos, tío, que antes no he sido capaz. Para ir hasta el centro de... para ir a la roca. No, vale. Estaba pensando a ver si se podía romper así, pero no. Incluso mi novia me dice que soy un dinosaurio. ¿Qué tal, Gully? ¿Qué hay, Retro? Los Sons han contratado Primate para hackear cajeros, ¿eh? Los Ragnarok llevan toda la vida con timos de tarjetas. Mentalidad de pobre. Pero contratar a Primate para meterles malware les ha triplicado los ingresos. No me sorprende. El código lee datos y manda una copia a Primate. Ni el usuario ni el banco tienen modo de saberlo. Ah, pero nosotros sí. Pues sí. Y no nos costará mucho enredar en su código. ¿Te imaginas lo que se cabrearían los Sons of Ragnarok con Lenny y Primate si ocurriese algo con esa operación? Esa es la idea. Va a ser peligroso. No te metas, Gully. Vale, tío. Suerte. Es hora de joder esta operación. Vale. A ver qué queremos. Destruye los cajeros manipulados. Ahí están los cajeros. Destruye las máquinas como te parezca. A ver si esto se puede hacer. Joder, ¿dónde está el cajero? Es que no sé si está dentro o fuera. Solo cubriría un... ¡Ay! ¡Tened ¡No! ¡No! Tengo más datos de este objetivo. Esperad. Recibido, colega.
cajero menos. Chico. Este arma me parece la polla, ¿eh? La AK-47. ¿Cómo puede ser que venga la policía, tío? Con un poco de suerte se han matado ellos solos. Vale, vamos a esperar un poquito que estemos en fuga, eso sí. Estamos en fuga, cabrones. Estaba en fuga. Sí, hombre, no me vas a pillar ahí, de coña. Uy, un segundito. Que he tirado toda la ropa. Bueno. No ha sido nada, no ha sido nada. ¿Crees que quedó claro? Es como si todos los damnificados de esta estafa lloraran de gratitud todos a la vez. A Lenny le va a costar bastante explicarles esto a los Sons. Vale. Y con esto salimos de la zona. Y a ver si nos quedamos en la fuga ya. ¡Malditos! ¡Putos roedores! ¡Vertidos tóxicos! ¡Babas de dragón morado! Lenny, tienes un encanto de teleoperadora que no veas. Bueno, que no vamos a hacer lo del vídeo. ¿Sabes qué? Lo que queráis. Me da lo mismo. Me importa dos mierdas. Sé que mi bloqueo sigue en vuestro servidor. ¿Qué se puede comprar aquí? ¿Puedo ayudarlo? Lenny tiene razón. Mimi sigue bloqueado. Da igual, se acabaron los juegos. Vamos a su guarida a por la clave de cifrado. Se rumorea que Primate tiene un búnker. ¿Un búnker? Nos falta la ubicación. Lenny tiene un implante RFID. ¿Lo encontraremos con eso? Sí, se puede hacer. Guay, pues voy a verla. Se acabaron los mamoneos. Grunge, serás mi apoyo. Muy bien. Vale, perfecto. Pues aquí lo vamos a dejar, chicos. Así que espero que os haya gustado. Ya sabéis, like, favorito, suscribiros al canal, compartid el vídeo. Nos vemos en el próximo. ¡Hasta luego!